Экии, шупту 308 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студияның аалчызы Тываның гуманитарлыг болгаш тускай социал-экономиктиг шинчилелдер институдунуң кол специализи Монгуш Начын Михайлович. Чугаалажыр айтырыгларывыс дээрге тыва дыл болгаш тыва дылдың амгы үеде база келир үеде байдалы, сайзыралы. Бо мындыг айтырыгны чугаалажыр бис. Экии, Начын Михайлович, мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Экии, мени база бээр чалааныңар дээш база өөрүп четтирдим. Начын Михайлович, интервьюга белеткенип тургаш, силерниң эртем талазы-биле, тыва дыл талазы-биле ажылыңарны, эртем ажылдарын өөренип көөрүмге, эрткен чылын силер Сибирьниң филология сеткүүлүнге эвфемизмнер, бо сес метка берге болуп тур, шуут адаттынмас, эвфемизмнер тыва болгаш моол дылдарда чок болурунуң дээр бе, кол утказы деп мындыг чүүлдү парладып үндүрген силер. Кол утказы кандыг ирги бо силерниң статьяңарның, эртем ажылының? Бо талазы-биле бо сөстү интернет четкизинден касканап көөрүмге болза, багай сөстерни чараш кылдыр эде адаары дээн уткалыг бе, кандыг ирги? Мээң шинчилеп турар эртем ажылымның темазы болза тыва дылда табу болгаш эвфемизмнер. Табу дээрге, чүл дээрге, ылап хоруг дээн уткалыг сөс болур, ам эвфемизм дээрге, биргээр чугаалаар болза, ойзу адаан сөстер-дир. Ынчангаштың бо кижиге эпчок азы коргунчуг, азы ындыг бир-ле ындыг багай сөстерни ойзу адаары болуп турар. А мээң-не улуг, ам бо ажылды кылып тургаштың көөрүвүске, мээң-не улуг бөлүк болза кижиниң өлүмүнге хамаарышкан сөстер болуп турар. Чүге дизе ам кижини ам өлген эвес, өлген дээр ол ам кадыг, каңдай сөс болур, ынчангаштың ооң орнунга чок апарган, кызыл-дустаан дээн кол сөстер ажыглаттынар дээш. Ындыг-ла кээр. Ынчангаштың ам чүгле ам кижиниң өлүмүнге хамаарышкан база эвес, ында ам кончуг араатан аңнар аттары база бар. Ооң соонда аңнаашкын объектилериниң аттары бар. Чүге дизе ам өлүк кеш, үнелиг кештиг амытаннар ийин. Чүге дизе ам оларны шаандан тура-ла тывалар ам үнелиг кештиг аң болганда, ону аңнаар дээштиң дыңнап кааптар хоржок деп бодалдыг-биле оларның адын база дорт адавас турган. Чижээлээрге, киш аңнаар дээн кижи болза ам, чаа, мен киштеп чоруурум ол-дур дивес. Чаа, чараш аң азы доруг аң аңнаарым ол-дур дээн хевирлиг кылдыр мынчаар чугаалаар турган. Ынчангаштың ам ол дириг амытаннарга хамаарыштыр чугаалаар болза, мээң-не коргунчуг араатаннарывыс бар-дыр бо. Адыг-биле бөрү. Оларны ам база дорт адавас чораан, хайыракан, мажаалай, кара чүве дээш-ле адыгның база ойзу адаан сөстери көвей. Бөрүнү? Бөрүнү ам кокай, кокаарак, көк акылар дээш-ле база чогаалдардан чыып көөрүвүске хөй болган. Чымчадыр адаар. О, ындыг тускай эртем ажылы база бар шей-ле. Оон аңгыда мен сөөлгү чылдарда бо тыва дылдың бижилгезинге хамаарыштыр мындыг чүүлдерни эскерип тур мен аан. Өк-биле адаар чамдык тыва сөстерни кадыг үжүк, кадыг демдек киирип турар апарган. Чижээ, ам чугула, бижилге дээштиң бо сөстерде шуптузун дыка көвей сөстерде кадыг демдек киирип туруп апарган. Бо талазы силерниң бодалыңар кандыг ирги? Бо ам эртем ажылы ёзугаар мынчаар кылдынган бе? Бистиң шагда тыва чоннуң черле мынчаар адаар, бижиир турган, кандыг ирги? Бо тема болза база дыка маргыштыг улуг тема-дыр. Ол дугайында бистиң улуг эртемденивис Кадыр-оол Алексеевич Бичелдей шинчилел ажылын кылган. Ам мээң бодумнуң хууда бодалым болза, шынап-ла бо кадыг демдекти киирери азы киирбези ам ол кончуг берге нарын айтырыг болур. Ам чүге дизе мен ам ону шын азы шын эвес деп чугаалаптар хире, ол хире четпээн мен. Ынчангаштың аңаа удур азы чөпшээрежир дээн мындыг чүүлүм чок. Ынчангаштың ам бодум бодалым болза, амгы үеде, чогум ооң мурнунда үелерде болза, бодаарымга, ол өк-биле адалга ындыг нарын эвес турган деп бодаар чордум мен. Чүге дизе ам ол тыва дылды база, тыва дылдың эдилекчилери кандыг сөстү өк-биле адаарыл, кандыг сөстү өк-биле адавазыл деп чүүлдү билир турган. Ынчангаштың ам бо үеде болза, шынап-ла, өк-биле адавас-даа сөстерин өк-биле адай бээр. Ынчангаштың ындыг таварылгаларда шынап-ла ам өк-биле адаар бо үннүг сөс-түр деп чүүлдү көргүзери биртээ чугула ышкаш апаар, ам база берге айтырыг болуп турар, ам нарын. Ам-даа шуут төнчү ындыг түңнел чок-даа, ам-даа бичии маргыштыг болуп турар бе, кандыгыл? Маргыштыг база эвес, чогум бадыткаттынган ам өп адаар үнелиг сөстеривис бар-дыр. Ынчангаш ам оларны шынап ындыг-мындыг дээри дыка берге. Ынчаарга яамы дээрге бистер Я, А, М, Ы кылдыр бижиир бис. Ам чамдык черлерде бижип турарын көөрүмге, И, Ый, Ый, А, М, Ы кылдыр бижип турар. Ам кайызын шын дээр бис? Чүге өскерли берген-дир, чижекке, бо сөс? Ам бо айтырыгга база бодум хуумда ооң мурнунда кылдынган, шинчилеттинген ниити дүрүмнерге чагыртыр апаар деп ынчаар бодаар-дыр мен. Ынчангаш ам удавас ам, соңгаарда база ам-даа бир-ле эртем ажылдакчызы кижи ону мынчаар бижиирге шуут шын-дыр деп үндүрүп кээр ирги азы кандыг ирги база, мен ону аңаа база-ла шуут чиге дорт харыы берип шыдавас-тыр мен. Ам ол демги чугаалажып турганывыс өп адаар үнелиг сөстерге хамаарыштыр немээр дээштиң туттундура берип-тир. Бистер ам ол чижээлээрге бо словарьлар кылып турар. Мээң ажылдап турар секторум болза сөстүктер сектору, словарьлар. Словарьлар кылып турар бис. Аңаа болза дем «Шын бижилге сөстүүн» кылып турар үеде база-ла өп адаар үнелиг сөстерниң соонга квадрат соккаштың, кады демдектеп бижип турган бис. Ам чүге дизе тыва дылда өп адаар үннүг сөстерниң бир дугаар слогунда болур аан. Чүгле бир дугаар слогу өп адаттынар боор, дараазында слогтарга өп адаар ажык үннер чок боор. Ынчангаштың ам аңаа чаңгыс квадрат соккаштың айтып каар бис. Кады демдек салып каарывыска-ла, ол сөстүң бир дугаар слогунда өп адаар ажык үн бар деп билип аар. Ол дугайында база словарьның эге сөзүнде тайылбырлап каан боор. Ынчангаштың ам оон-даа кылып турар словарьларывыста база шак ынчаар айтып турар бис. Амгы үеде тыва-орус словарьны чаартып турар бис. Сөөлгү үндүрүлгези 1968 чылда үнген, ол словарьны чаартып кылып тургаштың база-ла шак ынчаар айтып турар бис. Кады демдек. Ам келир бо ам чаа үнер ол кылып турар ол сөстүкте канчаар бо кадыг үннерни чүгле ол скобкаштың айтып каар силер бе, азы ол сөстүң иштинче киирип бижип каар силер бе, чок бе? Бистер ону айтырда, өп адаар ажык үннүг сөс-түр деп айтырда-ла, соонга-ла база шак мындыг квадрат соккаштың, кады демдектеп бижип каар бис. Чоокку үеде мен бо тыва дыл дугайында шын адаары, шын бижиири, сөстүң очулгазы дээш бо чүүлдерге чүге бо айтырыгны катап база эглип көдүрлүп турар дээрге, чоокку үеде бир мындыг материал кылырымга, чон менче аажок хорадап бижип турар аан. Рубль биле акша деп сөстү. Мээң санап турарым-биле болза, тыва-орус сөстүкте албан биле катап база ашкаш көрдүм, көөрүмге, акша дээрге это деньги. Ол деньги деп орус сөстү акша кылдыр очулдуруп турар. А рубль дээрге ол бистиң чурттуң валютазы болуп турар шей. Ынчаарга ол сөс очулдуртунмас, сөстүкте база рубль хевээр болуп турар аан. Акша дээрге бистиң Тыва Арат Республика үезинде бистиң харын валютавыс турган болгай эле. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыг ирги, Начын Михайлович? Бистер ам чон ортузунда, дылывыста турумчуп доктаай берген оон чүве-дир ийин але. Акша деп сөстүң. Ону ашка кылдыр адап турар кижилеривис бар, акша кылдыр адаар кижилеривис бар. Ам шынап-ла чогум кижи бо кожа түрк дылдыг бо чоннарның чурттарга чеде бээрге база ындыг көөрге база-ла ол улустуң ам чижээлээрге, ол улустуң валютазы болза тенге-даа болза, сом-даа турган болза, база ында ам акша дээш бижип каан боор. Чүге дизе мына бо ниити бо акша деп сөс ам деньги дээн уткалыг. Валюта илеретпейн турар ам, чааштың тус черин боттарының адаарының аайы-ла база-ла ам чаар адап чоруй баар хевирлиг. Ийе, ол дээрге мана чоннуң аразында адап турары шей. Херек кырында албан ёзузу-биле ону ынчаар адавас ужурлуг аан. Шыны-биле дүрүмнер-биле алырга аан. Ийе, мээң бодалымда алыр болза, ам шынап-ла албан ёзузунга сугузам, бистер ону чижээлээрге Тываның чазаа бо чылда кандыг-ла бир аданы сайзырадырынче ынча-ынча түңнүг акшаны үндүрген дивес бис аан. Ийе. Ынчангаш аңаа ам рубльди үндүрген дээр апаар. Чүге дизе бистиң ам бо хүн бүрүде ажыглап турар валютавыс рубль болганда, бистер мону албан ёзузунда айтырда рубль деп айтырар ужурлуг-дур бис. Рубль түңнүг акшаны үндүрген дээр. Ынча-ынча рубль түңнүг дээр. Ам номчукчулар, көрүкчүлер, мен бодаарымга, черле мооң-биле чөпшээрежир боор, ам менче база даштар октавас боор деп бодап тур мен. Оон аңгыда сөөлгү үеде бистиң черле бо школаларывыста, бистиң республикада уруглар садтарында тыва дылдың кичээлдери школаларда эвээжеп турар ам. Эвээш кылдыр кылган, ооң мурнунда болза 4 класска чедир шупту кичээлдер, шупту эртемнер тыва дылга чоруп турган дээштиң. Анаа черле тыва дыл, тыва чогаалдың шактары база хөй турган аан. Оон аңгыда уруглар садтарында тыва дыл кырынга өөренир турган. Ам сөөлгү чылдарда ам чажыт эвес, бистиң уруглар садтарында ада-иелер уругларын эккээрге, бистиң ажы-төлүвүс чүгле орус дыл кырынга кичээлдерни эрттирзин деп мындыг чөпшээрел бижидип ап турар апарган аан. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыг ирги? Шак мынчаан эвээжеп турар болза, бистиң тыва дылывыстың ындында-ла бичии шала чугааланыр улустуң саны эвээжеп турар, шынары арай баксырап турар тыва дылдың, шуут эвээжеп калбас ирги бе тыва дылывыстың? Бо айтырыг ам шынап-ла бо тыва дылы дээш сагыш аарып, сагыш човап чоруур кижилерниң база бир эң-не шивегейлеп турар ындыг айтырыы-дыр ийин але. Ам чүге дизе, шынап-ла бо уруглар садтарын чижек кылдыр алыр болзувусса, бистиң мээң кады ажылдап турар эжим Чойган Геннадьевич ол ам шак ындыг байдалга боду шуут ынчаар үзүп келгештиң, ол айтырыгны шиитпирлээр дээштиң, ол база ажылды чорудуп турар, ам-даа чорудар, ам дараазында база бир-ле кылып чорудар деп турар ажылы бар чорду, чарлап-даа турду. Анаа база эксперименталдыг дээр бе? Бир хүннүң чартыында тыва дылдыг башкы келгештиң тывалап күүсээр, оон дараазында чартыында орустап күүсээр хевирлиг кылдыр бир-ле чүүл кылыр деп турар деп. Ам кулаам ужу-биле дыңнадым. Уруглар садынга де? Ийе, уруглар садтарынга. Ынчалза-даа ам черле чогум тыва дылдың шактары база уруглар садтарында база-ла ындыг-ла хөй эвес-тир ийин база. Ол ам тыва дылды четче бүрүн билип алырынга ол шактар чедимче чок, эвээш болуп турар. Шынап аарга чок мындыг. Ам школаларда дээр болза база ам чижээлээрге мен ам тыва дыл башкылап чораан мен. Кызылдың ийи дугаар школазынга аңаа ажылдап турган үемде беш шак турган неделяда, дыл-даа, чогаал-даа катай беш шак. Ам ынчаар алырга база шынап-ла дөмей-ле эвээш деп санаттынар. Ам чүге дизе орус дылда, орус дылдың шактары ам 13 шак көвей, англи дылдың база көвей, ам тыва дылывыстың шактары мындыг эвээш болуп турар. Ам шала мындыг байдалда болчаан турар болза, шынап-ла нарыыдаар-дыр ийин ам-даа. Чүге дизе ам ажы-төлүвүстүң база көрүп турар, дыңнап турар чүүлдери ам ажы-төлүвүстүң кичээнгейин телефон, интернет, амгы үениң бо шапкын агымының, сайзыралының аайы-биле тудуп турар чүүлдеривис хаара тудуп турар ам. Ынчангаштың ам колдуу-ла, чоорту-ла боттары билбейн ам эскет чокка-ла ам орус дылче ынчап кирип бар-ла чыдар. Тыва дылдың ажыглалы эвээжээн тудумна аңаа чугаалаар кижилерниң саны база чоорту базарлып каар-дыр ийин. Оон ам черле бир айтырыгны шиитпирлээр болза эки деп бодаар чордум. Оон мээң анаа бодум та бүдер, та бүтпес анаа изиг күзелим болза, Кызыл хоорайга оода шуут-ла ындыг национал садик, уруглар садтары турган болза деп дыка күзээр мен. Аңаа ам шупту-ла кичээлдер, оон шупту-ла болур чүүлдер чүгле тыва дыл кырында чоруп турар кылдыр. Шак-ла ындыг болган болза деп дыка-ла күзээр чордум. Ындыг болган болза, база дыка эки-дир бе? Ада-иелер күзелдиг, ада-иелер шупту уругларын аар аппарып турар апаар аан. Чүге дизе орус дыл ам кайнаар-даа барбас-тыр ийин. Орус дыл ам ана чоорту-ла ана бо амгы бо үеде суг болза ам боду-ла күзээр-күзевеске-даа кижи орус дылды өөрени бээр аан дөмей-ле. Ынчангаштың ам тывалап өөредири чугула апарган. Ажы-төлүвүс. Ооң мурнунда совет үеде ындыг эвес турган огай, удур турган аан харын-даа. Ынчаарга силер ам чаа чугаалап ордуңар, ооң мурнунда ийи дугаар школага тыва дыл башкызы турган силер. Тыва дыл башкылап турган силер, тыва чогаал. Ол үеде силер республикага болгаштың хоорайга бир дугаар чер алган силер башкылар мөөрейинге, тыва дыл башкыларының мөөрейинге. Оон аңгыда республикага киришкеш, үш дугаар чер алган болдуңар. Ийе. Тыва дыл башкыларының. Ынчаарга ол үеде киржип турар силерниң бодалыңар кандыгыл, ол дээрге 2019 чыл болган але? 19 эвес? 15 ирги бе? 15, 15 чыл, ийе. 15 чыл-дыр. 10 чыл эрте берген-дир. Амгы үеде силер башкылар аразынче харын дөмей-ле кирип турар боор силер. Ынчангы киржип турган башкылар-биле амгы үеде тыва дылдың кичээлдерин эрттирип турары болгаш черле шынары дивес бис, шынары эвес, деңнели дээр бе, чаңгыс сөс болуп турар бе, кандыгыл? Силерниң бодалыңар-биле кандыгыл? Мээң ана ол ынчан аныяк башкы келгештиң ажылдап, дыка-ла сонуургалдыг ажылдап турган үелерим, ол ам мөөрейге хоорайның суг иштинге, ам хоорайның школаларында тыва дыл башкыларының аразынга мөөрейни чарлапкан соонда, аңаа ам чылдың башкызы ийин. Аңаа киржип турумда, Чогум черле тыва дыл башкыларының деңнели дыка бедик боор-дур. Бирээниң-даа деңнели анаа ынчаар черле экпейи-даа ындыг чок боор аан. Ынчангаш боттары база кичээлдер үезинде көргүзер, тудар материалдарын, көргүзүг материалдарын база боттары холу-биле кылып аар, парлап аар. Ам шынап ам тыва дыл башкыларында ындыг чижээлээрге, дуу өске дыл, орус дыл азы англи дыл башкыларында ышкаш ындыг шуут-ла ындыг белен үндүрүп каан ындыг чүүлдер чок аан. Эвээш ам бар-даа болза. Ынчангаш оларны колдуу-ла боттары боттарының холу-биле кылыр, чогаадыкчы ындыг көрүш негеттинер аан. Ынчангаштың ам черле ынчаар ажылдап турган болгаштың, ол башкыларның киржилгези дыка шыырак. Ынчангаштың ам ынчалза-даа ам черле мөөрей болган соонда ам кижи ам бодун база эки көргүзер дээштиң дыка кызып ажылдаар, киржир, ийе, хоорайга, бирги черге үндүрген турган, ооң соонда ам хоорайны төлээлеп, республикага киржир кылдыр база салган. Аңаа киришкештиң ам бо Тывавыстың бүгү булуңнарындан келген тыва дыл башкылары аразынга киришкештиң, үшкү черге дүшкеним ол-дур. Ол ынчан бирги черге Меңги Нагаан-оолович башкылап дүшкен ындыг. Амгы бо үеде ам шынап-ла тыва дыл башкылары-биле шуут дыка мынчаар сырый харылзашпайн турар мен. Ынчангаштың амгы бо үеде база черле ол-ла хевээр, оон-даа эки апарган деп идегээр мен. Деңнели киржип турар башкыларның деңнели дээр бе? Тыва дылды, ооң диалектилерин болгаш аялгаларын, амгы үеде литературлуг дылдың айтырыгларын, дылдың төөгүзүнүң айтырыгларын шинчилеп келгениниң түңнелинде профессор, тыва дыл эртемдени Шулуу Чыргал-оолович Саат төрел аймак сөөктерниң дылындан аңгы бот тускайлаң кылдыр 10, 15, 100 чылда хевирлеттинип келген дээн-дир тыва дыл. Ол ындыг болуп турар, ындыг болуп турар бе? Ийе, ындыг болуп турар. Чүге дизе ол эртемденниң шинчилеп кааны ол шей. Ынчаарга чүү деп бодаар-дыр силер? Силер, бистер ам ниитиле черле тюрк дылдың дылдарының, ийе, бөлүүнче кирип турар болгай бис. База бир эң бурунгу, ол бөлүкте бурунгу дылдарның бирээзи болуп турар шей бис. Ийе. Ам шынап-ла бо бистиң Тывавада диалект айтырыы бо солун-дур ийин, шынап-ла. Ам-даа шинчилээр, шинчилеп-даа турган ажылдар хөй, бодаарымга, ооң соонда мээң бодалымда алырга, ам-даа шинчилээр болзувусса, ам ынчангы шинчилеп турган ажылдар-биле амгы бо үеде деңнеп, деңнелге ажылын, диалектилерниң канчаар өскерлип келгенин ынчаар шинчилеп көөр, деңнеп көөр болза, дыка солун чүүлдер үнүп келир боор деп бодаар мен. Чоорту ынчаарга үе эртерге ол диалектилер база эвээжеп, чиде берип болур шей але? Ындыг айыыл бар. Айыыл бар шей. Бисте ам каш аңгы диалекти бар болуп турарыл бистиң республикада? Ам шинчилээни болза, ам Бай-Тайга аялгазы, Сүт-Хөл аялгазын база шинчилеп каан мээң сактырым. Ооң соонда Тожу, Зоя Борандаевна шинчилээн-дир, ооң соонда Тере-Хөл диалектизи Полина Сергеевна Серен шинчилээн-дир. Каа-Хем аялгазы база бар-дыр. Адырам. Ону адырам, ону долузу-биле ону сактып бээри шынап-ла дыка берге-дир аа. Ам-даа шинчилээр чүүлдер бар. Бо безин беш аңгы диалекти болуп турар шей але. Бистиң тыва дыл ниитизи-биле Начын Михайлович ол 2010 чылда безин Россияда чоруткан чизе-биле тыва дыл дээрге, тыва дылды ажыглап турар улустуң саны 232 муң кижи тыва дылдың эдилекчилери болуп турар. Ынчаарга 210 хирези, 210 хире муңу Россияның девискээринде, бистиң республикада болуп турар. Моолда 5000 ажыг кижи база Кыдатта 2000 ажыг кижи тыва дылда чугаалажып турар болуп турар. Ынчаарга чоорту бо мындыг айтырыг база бар. Чоорту бо саннар ам база дөмей-ле эвээжээр шей. Эвээжеп турар аан. Чылдан чылче эвээжеп турар аан. Ынчаарга тыва дылдың салгалдан салгалче дамчып турары ам чыл келген тудум аныяк өскен өзүп турда, дөмей-ле база мында байдалын тыва дылдың эдилекчилериниң санындан аңгыда анаа черле ниити ажыглап, тыва дылды ажыглап турарының байдалын кандыг деп бодаар силер? Бистиң ам Тывада болза ам кол улуг айтырыг шын ол бо. Тыва дылывыстың ажыглалы бо аныяк салгалда, бичии салгалдарывыста көңгүс эвээжеп турар иргин шын ол бо. Тыва дыл ам чижек кылдыр алыр болза, Моолга болза, бистер экспедициялап чоруурувуска, Сенгелге барган бис, оон Ховдуга барган бис. Аңаа чеде бээривиске база ында тываларның база бергедежип турар бир айтырыг, улуг айтырыг ол болуп турар. Моол дылче кирип турар. Чүге дизе база-ла чылдагааны чүл дээрге, база-ла бисте ышкаш дөмей. Демги диалект ышкаш. Телефон. Ынчап кээрге, Моол күрүнеде база-ла бистиң бо «Карусель» ышкаш ындыг канал бар чорду. Ооң соонда ол барган өглеривистиң ажы-төлү база ол ону ажыдып алган, ында моол дылда ол чугааланып турар, ындыг мультиктер көрүп турар, ол ажы-төлү-биле база-ла моол дылда чугаалажыр. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам ол кара угаан-биле безин бодаарга, шын албан, бистиң ажы-төлүвүс чижээлээрге ам тыва дылынга чугаалавайн баар болза, оларның ажы-төлү чугаалаар бе, чугаалавас бе деп ындыг айтырыг тургустунуп кээр. Ынчангаштың ам чиде бээриниң айыылы база хөй-даа чылдар негеттинмес чыглып барган. Кончуг дүвүренчиг ындыг байдалда тур бис ийин деп бодаар чордум бодум хуумда. Шын албан ындыг. Ынчаарга социал четкилерде анаа чугаалажырындан аңгыда социал четкилер-дир. Оон аңгыда боттарывыс анаа телефон-биле чагаалажырывыс-тыр. Чагаалажыры, бижижери шей ол эле тыва дылдан. Бижижерде кижи бо сөөлгү үеде эскерип турарга, мен шуут улусту ол социал четкиде эдиксээн бээр аан. Эдиксээн бээр, шын эвес, шын кылдыр бижип көрүңер деп дилексээн бээр, ынчалза-даа мени кым-даа дилевейн турар-ла гой. Мени эдип берем, шын бижип тур бис бе деп мени-даа кым-даа дуза дилевейн турар, ынчангаштың ону чугаалаар эргем база чок болуп турар аан. Бо талазы-биле силерниң эртем ажылдакчызы кижиниң бодалыңар кандыг ирги? Канчап бо берге айтырыгдан үнүп алыр бис? Канчап шын чугаалажып эгелээр болзувусса эки ирги? Шын бижижип дээр бе? Социал четкилерде бижик дамчыштыр харылзажыры, бо айтырыг ам шын албан эң-не бир дугаарында бистиң тыва үжүктеривисти телефонче, клавиатураже киирип каан оолдарывыстан онзалап дилеглээр болза эки. Чүге дизе ам ооң мурнунда ол тыва танал чокта, кижи ам бижээштиң, ү-нү у кылдыр дээш-ле ынчаар бижип чоруй баар-ла болгай бис. Хол, хөл дээн кол сөстеривис шын албан ынчаар будалып чоруй баар. Ынчангаш бо ажылды кылгаштың, бо телефоннар, смартфоннарже киирипкен бо али биживеттиң ол бөлүү командазын база шын албан онзалап демдеглээр болза эки деп бодаар чордум. Шын албан ынчангаштың ам оларның ачызында бистер ам бо боттарывыстың тыва дылывыста шын кылдыр ол онзагай үш үнүвүстү, үжүүвүстү база бижип турар апарды бис. Ынчангаштың ам оон аңгыда чогум-на социал четкилерде номчууру шын албан дыка эрге ийин. Ылаңгыя меңээ ам бо тыва дыл талазында, тыва дыл шинчилеп ажылдап чоруур кижиге суг болза, дыка берге. Бистиң ол дылывыска хайыра чогувус, тоомча чогувус дыка-ла ындыг кижини бодандыра бээр аан. Бистерниң ам мынча чылдар иштинде, мынча чүс-чүс чылдар иштинде ам ада-өгбелеривистиң биске мындыг чараш, мындыг байлак хевээр эккеп берген дылын ам бистер бо салгал каш-ла чыл дургузунда мынчаар бокталдыргаштың чидирип октаптар болзувусса, ол улустуң ынча хөй чылдар иштинде бистерге ол кылган үлүү, ону көңгүс үнелевейн турар болурувус болдур аан. Үнелевейн турар. Ам шын албан частырыглыг бижиири дээр харын, кижи бүрүзү-ле шуут-ла шуут частырыг чок бижиир деп ындыг чүүл чогум болдунмас ам. Чүге дизе ам кижи бүрүзү-ле дуу тыва дылды дыка эки билир азы мындыг болбас. Ынчалза-даа ам черле бодунуң төрээн дылы деп чүүл ам ыдык болур ужурлуг. Ам кижиниң төрээн иези, төрээн чурту, төрээн чону ышкаш, ам мындыг ам ыдык болур ужурлуг ам база. Ынчангаш аңаа кижи хүндүткелдиг боор болза эки деп ынчаар бодаар кижи чордум. Ынчангаш тыва кижи болган соонда ам черле бодунуң төрээн дылынга шын бижип, шын адап өөренип аары дыка-ла ындыг нарын эвес боор деп бодаар мен. Чүгле аңаа күзел херек аан. Ынчангаш оозунда социал четкилерге бижип тургаштың мынча деп шын бижиир-дир ийин дептерге-ле дораан ам ол шын эвес бижипкен кижиниң далалакчылары көвүдээр. Ийе. Чаа, бо дээрге тыва дыл кичээли эвес-тир дээштиң шуут эгелээр аан. Ам ол ынча дээриниң орнунга шын албан шын бижип өөренейн, адырам деп кижи бүрүзү мынча бодап турар боор болза, бистиң боттарывыстың-даа ажы-төлүвүске, келир салгалдарывыска үлегерлиг боор бис ам. Чүге дизе ам кижи бүрүзү шупту ону номчуур кижилер номчуп турар, көрүп турар. Ам менден улуг кижи мынчаар частырыглыг бижип чугаалап турда, мен чоп болбас мен деп бодай бээр ам бичии улустар. Ындыг-ла-дыр бодалым. Ынчаарга, Начын Михайлович, массалыг информация чепсектерин бистиң республикада алыр болзувусса, ылаңгыя солуннарны, сеткүүлдерни чугаалавайн тур мен, телевидение-дир. Чажыт эвес мен бодум-даа шын эвес кылдыр очулдуруптар, чедир очулдуруп шыдавайн баар мындыг сөстер дөмей туруп бээр аан. Ынчалза-даа бистер мында бо талазында бо адырда ажылдап турар улустар эки кызып, кызып-ла черле тыва дылды шын кылдыр очулдурар болзувусса, шын кылдыр чугаалаар болзувусса эки. Сөөлгү үеде эскерип көрүп турарымга, мындыг частырыглар дыка көвей апарган аан. Чижекке алырга, шимчеп чоруур делгелге дээр-дир. Ол мындыг шимчеп турар, шимчеп чоруур делгелге бе азы делгелге кылаштап чоруур бе азы чок болза ону ам шын кылдыр көжүп чоруур делгелге дээр. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыгыл? Оон аңгыда шимээн чоктуң дээн ийик бе, 1 минутазын тураскааткан деп база турар. Силерниң ам бо ам чаа берген ижектериңерге хамаарыштыр чугаалаар болза, шынап-ла бо мындыг билиишкин база бар. Чон аразында доктаап турумчуй берген сөс каттыжыышкыннар азы сөстер бар боор, азы очулгалар бар боор. Ынчангаштың ам чаа силерниң ол чижээңер ам ол передвижная выставка, ону ам чон аразында ам хөй кезиинде колдуу-ла көжүп чоруур делгелге кылдыр доктаай берген. Ынчангаштың кижи караанга-даа илдикпес эрте бээр ам номчуурга. Ам бир эвес шынап-ла шимчеп чоруур деп турган болза, мен ону номчаан турган болзумза, дораан каракка илдиге бээр. Оон ам дараазында чижек. Ындыг чүүлдеривис шынап-ла хөй, ам бо үениң агымы болуң, аайы-биле база ындыг-дыр ийин, чаа сөстер, ам дыл дириг организм ышкаш сайзырап, буурап, канчап-даа турар. Ынчангаштың ам чаа сөстер база ам эңдерик немежип-ле турар, ол болза дөмей-ле ында улуг дылда дыка багай чүүл база чок аан, дөмей-ле дылдың сөс курлавыры, черле шаандан тура-ла кандыг-даа дыл база ынчаар сайзыраар. Кожа келбээш чоннарның дылдарындан база үлегерлээшкиннер база дөмей-ле кирер. Оларны ам тып ажыдып, канчап-даа турар бис ам база. Чамдыкта ам калькалап-даа очулдуруп алган чоруп турар бис. Ынчангаш шуут очулдуртунмас сөстер база бар-ла болгаш, шынап-ла ам аравыста чүү деп тур бис. Шынап-ла. Столда ам чеже-даа ширээ деп бээр бис. Ам ширээниң Ширээ бир аңгы. Ширээ бир аңгы болгаш, ооң күүседир хүлээлгези бир өске апаар. Ам телевизорну бис ам чүү деп тур бис? Ам дириг чурук, дириг хааржак азы чүү дээр бис ам? Шынап-ла, ынчангаш ындыг сөстеривис хөй, принтерни чүү дээр бис дээн уткалыг. Анаа ындыг, анаа делегей чергелиг сөстер ийин, шынап-ла, интернационализмнер. Ам кайып-даа шыдавас бис, ам ылап хевээр ажыглаар апаар чүгле ам бистер мындыг чорду эскерип турарга, өг-бүле адааргалар эскертип кааптар бис. Чижээлээрге, бо харылзаа оператору бар-дыр. Оон ам мегафон. Чак көөрге, бистер ол эскерген чүүлүм болза, мээң ам хөй чылдарда соңгаар ажылдап чораан акым долгап кээр, айтырган мен: «Сээң бо телефонуң оператору чүл?» — дээримге, «Мегафон» дээш, өг-бүле адавас аа. Мегафон. Бистер ам ынчап көөрге, ол бир дугаар слогунда ол өг-бүле адааргалар эскерип аар бис. Ол безин ам дөмей-ле. Тыважадыр адаптар шей бис. Тыважадыр адап каап. Ол-ла дуу сарат, көпеен, көпеек, сапог суглар сада. Ынчаар-ла кирип кээр ындылча. Аштың. Ону база ам чүгле шын хүлээп аар, хевирлиг чүве. Россияда ынчаарга көрүңер даан, ажыглаттынып турар дылдарның картазын көөр болза, 20 дыл чиде бээриниң айыылы бар деп турар. Оларның санында чечен, якут болгаш тыва дылдар кирип турар. Бистиң ам тыва дылывыс мындыг айыыл бар бе, силер чүү деп бодаар-дыр силер? 20 чыл деп берип турар-дыр. 20. 20 дээрге-ле ханам дараазында салгалдың өзүп кээр үези-дир ийин. Чеченнер, оозундан саха, якут чоннарга бодаарга, бистиң ам оларга бодаарга санывыс болза ушуга эвээш. Ынчангаштың ам чок болуп турар кижилеривистиң база саны дөмей-ле ындыг. Ооң соонда көвүдеп турар, ам төрүттүнүп турар кижилеривистиң база саны хөй. Ам ынчалза-даа ам ол дылды, бо тыва дылывыстың эдилекчилери чораан кижилер чок болуп турар. Оон амдыы төрүттүнүп кээп турар чаштарны бистиң салгалдарывыс өстүрер. Ынчап кээрге ол салгалдарывыс дылды кайы хире билир, канчаар дамчыдып бээр? Бо айтырыг кончуг чугула болуп турар. Ынчангаштың бир эвес бистер ам бо өзүп орар салгалдарывыс ам дылынга хумагалыг болгаштың камныг, шын эки тывалап, чугаалап турар, дылынга ынак кылдыр, патриотчу кылдыр кижизидип алыр болзувусса, черле чеже-даа чүве чурттап каар ийин дыл. Оон ам чүгле ону эки үнелеп билир боор болза экен. Мээң бодалым болза мындыг чорду. Чеже-даа ам 10-даа кижи, 20, каш-даа кижи ам, 15 000, 20 000-даа кижи ам олуруп алгаштың, дылын эки үнелеп, салгалдарынга шын дамчыдып берип-ле чоруур болза, ол ам дыл ам 100-даа. Ам дыл чокта нация болза чиде бээр. Ийе. Шынап-ла ам бистер ам тыва дылывыс чок болза, ам тыва дылда чугаалавас улустар ам кымнар бис дээр бис боттарывысты. Тыва бис деп дээривиске, ам тывалап билбес боор-дур бис. Ону ам чүгле ам дуу ДНК таварыштыр азы бир-ле чүүл таварыштыр тыва кижи деп илередирден өске ам шынап-ла. Дыл дээрге ам нацияны, чонну, кижини тодарадырының база бир улуг чижээ болгай. Чаарга бистиң тыва кожамыктар-дыр. Мен ону база сонуургап тур мен, тыва кожамыктар база бир чидип бар чыдар уран чүү дээр-дир ону? Хевир дийин-не, тыва чугаа, тыва уран чүүлдүң бир хевири болуп турар. База-ла дем тыва тоолдар ыдар улустар ышкаш, ам бистиң амгы үеде тыва тоол ыдар улус-даа көңгүс каш борбак кижи бар. Салаа бажынга санап болур, ийе. Ийе, каш борбак салаа бажынга санап болур ам. Ынчаарга ам тыва кожамыктар база шак-ла ындыг болуп турар. Чижекке алырга, бистиң, мен бичии тургаштың сактырга, кижиниң ада-иези дыка кожамыктажыр турган. Амгы үеде кожамыктаар улустуң саны база-ла эвээжеп калган. Мен хире, чижекке алырга, мен хире назы-харлыг улустар бир эвес бистер ам улгаткаштың чок эвээжеп каарга, ынчан ам кожамыктаар улустуң саны мырыңай-ла кызырлып каар. Каш бир кижи артар аан. Бо талазы-биле чүү деп бодаар-дыр силер, Ынчаш Михайлович? Шынап ам кожамыктар дээрге ам аас чогаалының биче жанрларынга хамааржыр эң-не тускай, онзагай ындыг бир хевири дийин-не аас чогаалының. Ам шынап-ла бодап олурарга, ам тыва тоолдарны ам бо үеде мында ыдып турар, ам тоолчу деп адап болур кижилеривис бар. Тоолчу дептер кижилеривис бар болуп турар. Ам шынап-ла ам үргүлчү-ле ам кожамык ырлап чоруур ындыг кижилеривисти ам кижи билбес, ам кымны адаптар сен дээр болза, ам кижи тыппайн баар. Ам ол хамаан чок, кожамык деп сөстү кожумак дээш турарывыс. Ол суза кончуг. Ам шынап-ла кожамык хамаан чок, ам бо оон-даа бичии сактып безин белен, ам бо үлегер домактарывыс безин, оон соонда тывызыктарывыс безин, ам шынап-ла оларны чугаалап чоруур кижилеривис ам эвээжээн. Мээң бодумнуң хууда билирим-биле безин ам чижээлээрге бир-ле ындыг Шагаа дээн чижекти. Колдуунда-ла Шагаада-ла ханам чии бакка-сокка кожамыктажып каар бис ол-ла. Ол ындыг чон аразында чоруп турар ам дөрт-беш хире-даа кожамык бар аан. Дуу турар тракторнуң дугуюнуң улуун эле дээр-ле. Ол ам кидис чидиг дошадаяр кижини кедер чүвел дээр-ле. Ол ам ындыг ажыл барбак ындыг билдингир кожамыгывыс бар аан. Ам ол үеде болза мээң безин сактырым, мээң кырган-авам, кырган-ачам суглар суг болза удур чогаадыр турган ийин кожамыктарны. Ам удур-дедир бот-боттарын ам кожамык дузазы-биле сойгалап, бактап, мактап, канчап-даа турар аан. Ам ол кижилерниң ам угаанының ол дылды кайы хире билири болгаштың, кандыг сөстү канчаар ажыглаптары дээш мындыг чүүлдери ам дыл, сөс курлавыры бай турган дийин але. Ынчангаштың ам бо кожамык деп чүүлдү база черле чидирбес болзувусса эки. Ол кожамыктардан аңгыда чоокта бо чаа чылда Ишкин-оглунуң бо «Соогрейлер» чаңчылы бар ийик чаа, көрген силер бе? Бола девискээрлерге чоода чиктеп алгаштың. Оон ам таварышкан бичии кижилеринге чаа чылга тураскаатканын ырлап, шүлүктеп көрем дээрге ам тывалап. Чаштарывыс орус дылдан орус шүлүктер чугаалаар. Ооң соонда улуг аныяк чокка-ла ол-ла билир-ле чүвези дагдан баткан соогрей. Оон ам орустап болза, «В лесу родилась ёлочка» дээш ырлажып, ол ындыг, ол ындыг каш борбак, ол ында-ла каш борбак чеде долганып чоруп турар бис аан. Ам ол чүүлдеривис база шынап-ла чаштарывыс аразында база, улуг-даа улус аразында дыка-ла баксырап турар. Оон бир бодап чыдарымга, чидиг ине бүрүлерлиг чиңгине ногаан шивижигеш дээш чүге ырлап болбас аан, чараш ырлар бар ышкажыл. Ам ооң чүдүн чылдагааны чүде турган ирги деп бодап чыдарымга, школага ыры-хөгжүм бичээлинде ону өөредир болза эки бе, азы уруглар садтарынга өөредип каарга, ол хире школачы назынынга чедир ону сактып алгап чоруур ирги бе, азы ол ырыларны нептередир болза, кандыг ажыл чорудар болза эки ирги деп ынчап бодап турдум мен. Чок болза бичии ыраажылардан чаа белеткээштиң, ол ырыларны бичии чаштарга ырыларны ырлаткаштың, бо интернетке салып олурар болза эки, азы улустар доктаадып дыңнап турар кылдыр аан. Ооң-даа база бир ажыл чорудар болза эки деп ынчаар көөр чордум. Начын Михайлович, ам ниитизи-биле черле тыва дылывысты уттундурбас кылдыр, утпас кылдыр бистиң аныяк салгал, чаа төрүттүнүп турар чаш ажы-төл шупту тыва дылга эки чугаалажыр кылдыр. Дөмей-ле орус дылды эки билир боор. Чүге дизе сөөлгү үеде ам черле бистиң амыдыралывыста орус дыл шей шупту, кайда канчаар-даа баарга орус дыл бар аан. А тыва дылывысты утпас кылдыр, черле чидирбес кылдыр канчаар, чүнү кылза экил? Мындыг улуг программалар азы мындыг улуг төлевилелдер, чүнү кылыр болза эки ирги, силер эртем шинчилелдер институду? Ам мээң бодалым-биле алыр болза, ындыг-дыр ийин. Бистер ам, ийе, уруглар садтарында эвээш-биче талазы башкылап турар, ол талазы-биле башкылар дыка кызып ажылдап турар. Бодум чижээмде билир мен, чүге дизе өөм иште тыва дыл башкызы уруглар садтарында дыка кызып ажылдап турар, школаларда база ам башкылап турар-дыр. Ынчангаштың ам бистиң эштерим-биле, эштеривис-биле чугаалажып орарывыска, кол көрнүр ужурлуг, таваан тургузар ужурлуг чүве өг-бүле болгаштың 2 харга чедир уругларывыс бар. 2 хардан тура ам уруглар садыгже барып эгелээр ындыг аа. Ийик бе? Ынчангаштың 2 харга чедир уруглар тыва дылды ам өг-бүлезинде, ада-иезинде чоок турар улузундан дыңнаардан өске, оон ам кайыын көрүп дыңнап болурул деп айтырыг. Ынчангаштың бо айтырыг бисти дүвүредип кээрге, кады ажылдап турар эштерим-биле маңаа хамаарыштыр черле бир-ле ажылдан кылып көрээлиңерем дээштиң, төлевилел кылгаштың, бо республиканың Баштыңының грантызынче төлевилел кылгаштың, аңаа тиилекчи болган бис. Ооң соонда ооң дузазы-биле бистер ам үн бижидер студияның дериг-херекселин шуптузун четчелеп алган бис. А маңаа киржир бертинде бистер ам организация херек апарган, ынчангаштың боттарывыс АНО Номад деп организация кылып алган бис. Ам номад деп адап алганывыс чылдагааны база ам көшкүн деп сөс, кочевник дээр. Ынчангаштың бистер база көшкүн чон-дур бис, номад деп алыңар, ажырбас дээштиң, ынчаар адап алгаштың, төлевилелди кылгаш, тиилекчи болгаш, херекселди саткаштың, ам дараазында ажылывыс бичии уругларның сонуургап көөрү мультфильм херек болуп апарган. Ынчангаштың ам бир Артыш Маадыр-оолович, азы кады ажылдап турар эжим Василий Харитонов деп этнограф болгаштың, черле идепкейжи, дыл шинчилеп чоруур ийин. Ол кижи-биле ужурашкан түңнелинде Ноль плюс медиа деп студияның «Лео биле Тиг» деп мультфильмин дилеп алган. Ынчангаштың ол студия-биле хөлчок чагаалажып тургаштың, дилеп тургаштың, бир дугаар сезонун ап шыдапкан бис. Ол улустар биске чөпшээрепкен. Чаа, бериңер, кылыптыңар ээ дээштиң. Шупту-ла бар-ла чүүлдерин биске чорудуп берген. Ам ол дээрге 300 ажыг гигабайт ындыг чүвени чорудупкан, ында ам видеозу, оон үннери, бойдустуң үннери, дааштар дээштиң, аңгы-аңгы, шупту мындыг аңгы аңгылап каан болур чорду. Оон ам сөзүглелин база аңгы бижип каан болур чорду. Ындыг чүүлдерин чорудуп берген, ооң соонда бистер ону ап алгаштың, студиявыска бижидип эгелей берген бис. Ам биске дузалажып турар улустар кымнарыл дээрге, Тыва национал театрының аныяк артистери. Ынчангаштың оларның күжү-биле, анаа идепкейи-биле кылып турар бис. Ам бистер-даа оларга төлеп бээр акша-төгеривис бар эвес ам. Ол Баштыңының грантызының ол акшазы-биле бистер ам шуптузун ам дериг-херекселче чарыпкан турган бис. Ам ооң соонда бистиң институттуң директору Числав Доңгакович харын-даа аңаа киргештиң, бистер ам студиявысты каяа тургузуп аар бис, бистерге мындыг бир өрээлден берип көрүңерем деп дилээривиске, шынап-ла ол даргавыс идепкейлиг-ле чөпшээрешкештиң, бир өрээл аңгылап берген биске. Ол дээштиң дыка өөрүп турар бис. Шынап-ла бир өске черге кылган турган болза, ол черниң ам төлевири дээш-ле ам база бистерге берге апаар аан. Ынчангаштың мында кылып алган, үннү бижидип турар бис. Ам бо үеде долузу-биле ол ук мультфильмниң үш сериязы үнүп келген. Шупту бүдүнү-биле дээр болза, бир дугаар сезонда 26 серия бар. Ам ол чүүлдерин ам дараазында сериялары база ам артистеривистиң болгаш үн бижидер тускай мергежилдиг киживистиң чайын база ажыглаар бис. Чай чок боор. Чүге боттары база кол ажылдыг болгаш, ам бистер боттарывыс база ам кол кылып турар ажылдыг болгаштың чайывыс чок апаар. Ындыг үелерде харын ам бирээзи келгештиң бир-ле ындыг маадырның үнүн бижидип кааш чоруй баар, оон дараазында бир кижи келгеш бижиткеш чоруй баар дээн уткалыг. Шупту-ла чаңгыс черге чыглып келгеш, мынчаар бижидиптер эвес боор аан, ол чүүл чаңгыс аңгы-аңгы чүвелер кылдыр бижиттирер. Ынчангаштың ам дараазында серияларның база аңгы-аңгы бижиттирип каан бар, ам-даа бир-ийи маадырның үннери четпейн турар. Ам ол чүүлдерни бижиттирер кижилеривистиң хостуг үезин манап турар бис. Ам удавас болза ам черле үнүп эгелээр. Оон ам интернетке боттарывыстың АНО Номад деп ВКонтактеде арнывыска салырывыска, чон база хөлчок сонуургап, ам мактап, магадап-даа турар кижилер бар, бактап-даа турар кижилер бар, хүндүлеп-даа турар кижилер бар. Ам ындыг-ла ыйнаан, ам черле бистер ам ол талазы-биле хөй чылдар ажылдап каапкан кижилер эвес бис. Бир дугаар кылып турар ажылывыс-тыр. Ынчангаштың ам черле мактал-даа турар, шүгүмчүлел-даа турар деп, ол чүүлге чогум белен турган бис. Ынчангаштың ам-даа бо ажылды уламчылаар бис. Ам бо ажылды кылып турар чылдагааны шынап ол-ла дөмей-ле дыл айтырыы. Чаштарга чүнү көргүзер бис, чүнү дыңнадыр бис, чүнү сонуургадыр бис интернеттен деп чүүл дийин. Ынчангаштың ам дораазы ам чаш кижиге, чөргекте-даа чыдар кижиге, бир-даа харлыг кижиге, дуу кажарлыг-даа кижиге ам тыва үн, тывалап чугааланып турар, тывалап ырлажып турар ындыг чүүлдү-даа салып каарга, ам артында дыңналып турар боор, ам ол кижиниң кулаанга, баш мээзинге сиңе бээр ам дыл. Ам үргүлчү-ле кара чажындан тура-ла ам чүгле ам орус дылда ам черле дыңнап кааптар болза, ол кижиниң дылы орустап үнүп кээр боор аан. Ам шак чүге ындыг чижектер шынап-ла бажың ажыг болуп турар. Бо Тывада-даа, оон өске-даа таныыр, билир-даа кижилерниң аразында көвей-дир. Чүге дизе бир кижи бодунуң оглунга чаш турда-ла англи дыл кырында видеолар кыпсып, ынчап чоруп турда, ол кижиниң чугааланып үнүп кээри англи дыл кырында үнүп кээр. Чижээлээрге, кыдат салып турган болза, кыдаттап үнүп кээр деген кылыг мындыг болуп турар. Ынчангаштың ам кол-ла чүүл ам ийи харга эдер кижилеривиске ол тыва дылды дыңнадып, ынчап турар болза, ам ол кижиниң дылы тыва кылдыр үнүп кээр. Ооң соонда ам Тывага тургустунган болган соонда, ооң кырынче улаштыр ынчаар тойбуларны салыры ам белен апаар. Ынчангаштың бо чүүл, кылып турар чүүлүвүстүң улуу-ла утказы ындыг. Бо мультфильмдерге силерниң ам бир серияны кылырда кайы хире үе херек-тир, силерге каш акша херегил? Чарып турарыңар. Бистер чоокта чаа база деткикчилер дилээр дээштиң, бир серияже каш акша үне бээрил деп чүүлдү санааштың. Ону санаар бертинде чогум бо Алдайда эштеривис бар база, бо-ла Лео и Тигти алдай дылче очулдуруп турар. Ол эштеривисче барып чораан бис база, оон алдаашты кылып турар аан. Улустар-биле сүмележиривиске, ханам бир рольдуң, бир маадырның үнүн бижиттирерде кайы хире акша херек боорул дээрге, ында ам билдинип келгени болза, каш минута дургузунда чугааланыры болур чүве. Ындыг чүве. Оон ам ол бир серияда киржилгези бар бе, чок бе, кайы хире хөй, каш домак чугаалаарыл деген кылыг ындыг боор. Ынчангаш ниитизи-биле санап көөрүвүске, эвээш дизе бир серия 20 муң акша. Бир серияже? Ийе. Силерде ам 20 каш серия бар болган ийик? 26. 26. Ынчап кээрге, ында ам кымның ажылдары кирип турар дээрге, очулдурар кижиниң ажылы, ооң соонда ниити черле удуртулга, ооң соонда ам ол чүүлдү, үнү бижидип турар кижиниң, ам режиссер ышкажыл база. Ой, адыр, сен ынчаар эвес, мынчаар чугаалавыдам дээштиң, дыңнааштың, ам ынчап турар киживис база бар. Оон ам артистер база бар, ам үш кол роль үргүлчү-ле ам серия бүрүзүнде бар. Бандига, Лео, Тиг. Оон соонда ам оон бичии-ле эвээштер база, Мила, Редяра дээн кылыг мындыг улустарывыс бар. Үргүлчү-ле киржип турар. Ам ол кижилер ам серия бүрүзүнде ам чаңгыс доктааттынган түңнүг акшаны алыр ужурлуг. Ынчаш чара салып, ынчап бээривиске, ам эвээш дизе шуптузу 406 муң акша-дыр. Силерниң 26 сериязында төндүр очулдуруптарыңарга аан. Ам ынчап кээрге, серияларда, бир серияда, чижээлээрге, бир дугаар серияда беш маадыр бар болза, ам дараазында 10 дугаар сериязында 10, 15-даа чеде бээр аан. Ынчангаш ол кижилерниң бижиттирген үнүн база төлээр апаар. Ындыг чүүлдер база бар. Ынчангаштың ам бир-бирээ эживис ам ол Ооржак мөге болза, ам кырзалар бар ында. Үле-хорааннар. Чурум ирекчилер. Ам ол чүүлдер беш-алды хире кырза бар аан. Ам ол беш-алды кырзаның үнүн чааскаан, үнүн өскертип тургаш, бижидип кааптар аан. Ам ынчап кээрге ам ол чүве персонаж мынчаар санаар апаар. Ол кижиниң төлевири аңгы апаар ам база. Ынчангаштың аңгы-аңгы боор чорду. Серия бүрүзү. Бир серияны 26 муң-даа апаар чорду. Ам кайы шөлчүгештерде салып турар силер? Бодуңарның арныңардан аңгыда? Бистер ам бо чүүлдү ындыг бис, дараазында кылыр ажылывыс болза, YouTubeче салыр дээр болзувусса, ам бо 10 хире серияны төндүр бижиттирипкештиң, катап ону Плюс Медиа деп студияда чугаалажыр бис. Оон соонда ол студия биске лицензияны бериптер. Төлевирлиг-ле ыйнаан деп база? Ийе, төлевирлиг боор. Ынчангаштың ол биске лицензияны бериптерге, бис ол лицензияны ап алгаштың, каяа-даа салыр эргелиг апаар бис ам. Рутюбка салыптар бис, ютубче база киир салыптар бис ам, чеде хоруглуг болза, ону көрүп турар улус бар ам, ютубту дөмей-ле. Ынчангаштың ВК видеоже база чугаалаан-даа салыптар бис, ооң соонда хереглээн Тыва иштинде база ам бо Тыва 24-даа бар-дыр, бо ГТРК Тыва-даа бар-дыр. Ол-даа улустарга бериптер апаар бис ам. Ынчангаш ам шуптузунга ынчаар тарадыр деп мындыг бодалдыг бис. Интернет четкиже ол бо өске шупту Рутюб дээштиң, ол ВК видео экпе ол шөлчүгештерде салырда шупту кайы хире акша херек иргел? Чижекке алыр болза. Ханам бистер ол мындыг чорду. Керээден хамааржыр чорду. Кандыг керээ чарып аарындан хамааржыр. Оон соонда каш серияны салып болурул дээш, ол улустар база чөпшээрээр, чөпшээревес база боор дээр чорду. Чүге дизе биске чүгле ам бир дугаар чижээлээрге чүгле 10 серия салып болур силер деп-даа болур аан. Ынчангаш ол керээни база кончуг иченгелиг номчуп тургаштың, шын чарып аарындан хамааржыр боор мындыг чорду. Ам бо тус черниң телевидениезинге салып болур бе, болбас бе деп чүүлдү база оон таптыг өөренип көөр ужурлуг чорду. Чогум анаа ынчаар киир салыптар, чогум ашканы кеттинмес ам. Улустарның керээ чаргаштың лицензиязын каш акшага бериптер ирги деп чүүл бар ам. Ындыг-дыр. Удавас манаар бис шупту 26 серияны ынчаарга дем чаа чугаалап олурдуңар. Бо силерниң Али Күжүгет, Чойган Ондар суглар тыва, орус, орус дылдан тыва дылче сөстерни очулдуруп, Яндекс. Ийе, очулдурукчу база кылган ийик чүве-ле. Бо талазы-биле мен дыка эки деп бодаар мен. Чүге дизе мен ажылымга телефонда база бар. Үргүлчү херек апаарга, ажылга меңээ үргүлчү тыва дыл херек-ле болган ынчангаш херек апаарга-ла ол онлайнче киргеш көрүп аар чордум. Четтиргенимни илередир-дир мен бо бөлүкке, бо оолдарга, ана эртем ажылы кылып турар оолдар чей, ёзулуг мындыг дыка эки чүүлдү кылып турар аан. Ындыг-дыр, четтирдим. Бистиң студияга келгеш, бо бистиң айтырыгларга харыылап бергениңер дээш, оон аңгыда тыва дыл дээш сагыжы аарып чоруур, тыва дылын утпайн, ону сайзырадыр дээш сагыжы аарып чоруур ындыг аныяк өскен улустар хөй-ле болзун. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Йөрээл доктаап, ындыг-ла болзун ам. База бисти чалааныңар дээш ам улуу-биле өөрүп четтирип тур бис. Ынчангаштың бо үени ажыглап, база бодунуң сеткилинден эки туразы-биле бистиң ажылывыска, ол мультикти тыва дылче очулдурарынга киржип, бодунуң хоштуг үезин харамнанмайн кээп турар ам бо кижилерге база четтиргеним дыка илередиксээр мен. Ам олар кымнарыл дээрге, ам театрның аныяк артистери Соян Чаяна, Найдан Сайдажы, Иргит Айдызаана, бо эштеривис, ооң соонда ам бо «Артка» деп студияның ажылдакчылары бар, Ооржак Мөге бар, Чөревен Ачын, ооң соонда Хаваа Алдын. Мээң-не ол киживис Хаваа Алдын чокта ам үн бижидер киживис дийин, ооң соонда ол үннерин эде салыр, ынчаар кылып турар киживис аан. Ынчангаштың ам ол бо кижилерге база шуут четтиргенимни илередир мен. Тыва чоннуң мурнундан-даа четтиргенимни илередир мен, шынап чалданмас мен, чүге дизе ам биске боттарывыска-ла херек, салгалдарывыска херек чүүл-дир. Четтирдивис. Байырлыг. Байырлыг.